Newyddion Fflur a wedi dod allan 10. Oedd Cybac yn rhoi 3 dewis iddyn ni o be oedden ni eisiau gwneud ac un oedden nhw oedd complex needs. Ac mae yna dipyn o gwmpas yr ardal, dwi'n meddwl, yn dioddau o MND ac oedd fy nhaid i'n un o heina. Felly, o'n i eisiau trio codi ymwybyddiaeth amdan yr salwch ac trio helpu pobol sydd yn dioddau ohono fo. O'n i'n disgwyl i fod yn onest efo chi. Oedden ni'n mynd lawr i'r Senedd ac oedden ni'n jyst yn meddwl bod fi wedi cael yn shortlistio ac oedd o'n sioc, dwi'n meddwl, i fi a teulu i gyd bod fi wedi ennill gwobr yma. Mae o yn salwch sydd yn effeithio cyhyrau chi. So dros amser gan bod signal fatha ddim yn cyrraedd eich ymenydd chi. Dros amser mae cyhyrau chi'n gwanhau ac wedyn mae fatha dilo chi ac eich bob dim yn brifo mewn ffordd. So un o'r problemau mae pobl sydd efo motor neuron disease yn cael ydy fatha muscle spasms a crampiau. A wedyn mae dyfais fi yn trio helpu nhw o ran gallu cael bach o annibyniaeth. Felly mae yna siap arbennig i'r dyfais sydd yn galluogi nhw i gael mwy o grip. Ac ar gwaelod y dyfais mae yna ball bearings sy'n gallu cael ei dynnu o na. Ia, dwi'n prawd iawn o'n fo, oherwydd o'n i'm yn meddwl sa fo'n mynd mor bell o mae wedi mynd. Nath dad grio, so dwi'n meddwl oedd o'n sioc iddyn ni gyd. Ia, dwi'n meddwl bod o'n reit sbesial. Falle bod gennych chi gi yn eich ysgol chi. Ond faint ohonoch chi sydd â chi i'ch helpu chi i ddarllen? Yma yn ysgol y Ddarwen yng Nghaerfyrddin, maen nhw wrth eu boddau yn cael darllen gydag Enzo. Pryd mae Enzo'n dod mewn, mae Miss Walters yn mynd â fe ar y leash i pob dosbarth a wedyn mae'n dewis rhywun o pob dosbarth i dod i darllen gyda fe. Pan bod Enzo'n dod mewn, dwi'n teimlo'n hapus. Dwi'n teimlo'n ffodus a lwcus bod yn dod mewn i'r ysgol unwaith bob wythnos a dwi'n teimlo'n cyffrous iawn. A dyw Enzo ddim ar ei ben ei hun. Draw mewn canolfan arbennig yng Nghydweli, Gerllanelli, mae'r cwn yma yn cael ei hyfforddi i helpu mwy o blant y sir i ddarllen. Pan maen nhw'n darllen gyda chwn yn aml iawn beth chi'n ffindo yw, maen nhw'n ymlacio, dyw e ddim yn beti a dwi'n dda yn hyn, dydw i ddim yn dda yn hyn. Mae rhywbeth maen nhw'n gallu wneud a dechrau mwynhau heb teimlo bod unrhyw bwysau arnyn nhw o gwbl. Gyda llai o blant yn dewis agor llyfr erbyn hyn, mae ymweliadau wythnosol Enzo ar ysgol yn bwysig. Lot fwy o fwrlwm yn y dosbarth, mae'r plant yn fwy awyddus i fynd i ddarllen, maen nhw'n mynd i bigo unrhyw llyfr maen nhw moyn. Maen nhw'n hoffi mynd i ddewis llyfrau anifeiliaid ynddyn nhw, achos maen nhw'n meddwl bod Enzo'n hoffi'r anifeiliaid. Ond mae fe wir yn sbardino'r darllen tyma bach. Ac wrth i'r criw yma barhau i fwynhau darllen yng nghwmni Enzo, y gobaith yw ehangu'r cynllun i ysgolion ar draws y wlad.